Video mantam tah hin ve ho jouse, amasapen in kajana sangpen kahin peuve. Lolhin theina dinga ipi bol ngai em ti tuni nikho a ini seikhom diu ahin, apat a pat a achaichan lunglut tah a ini vet uva le iphatchom diu ahi ti chu iseidoh nom uvin ahi. Akhatna ahin lolhin theina dinga ipi bol ngai em iti teng ahile, akhatna ahin Christian chate a dinga Pathen koma tao jinga thum jing angaije ti hi iseidoh nom masapen uvin ahi. Pathen koma ithum teng ahile Pathen in itina ma jongle idei ingei ho chu eipeh teitei diu ahi ti chu iseidoh nom uvin ahi. Anina ahin lolhin theina dinga ipi bol ngai em iti kit ahile gunchu angaijin ahi. Itoh ibol khat chu thanom tah a itoh jinga, gu ju hen lang, nisa hen lang, meikai jongle itoh khat chu thanom tah le gunchu tah a itoh jing ahile hin lolhinna imu teitei diu ahi ti iseidoh nom uvin ahi. Athumna dinga chun thohhat angaijin ahi. Thil khat ibolna, thil apha khat ahoi khat iboldoh, ibol nomna a chun, ahiloule ibolna a chun lhepna tamtah hung ding ahi. Sumil pou te. Iseise, idem, ahiloule ijoh thang le jong mi tamtah hung um ding ahi, thil khat ibolna chun a, apha khat ibolna chun. Nahon jong natoh soh kei diu ahi. Ken jong katoh e na. Apha hoi khat ibolna uva chu iseise, idem hung um ding ahi. Hijongle hiche jouse chu we have to accept it. Hiche ahung lhung ding mong ahi tia ikisan teng ule bou lolhinna um thei ding ahi. Ahin hiche chu min iseiset teng ule ithoh jou lou uva, ithilbol khat uva chu ingah jing pai uva, i give up pai uva le vang chu lolhinna umlou ding ahi ti seidoh nom uvin na. Hijeh a chu gentheina tamtah um jongle hiche jouse chu ithoh galkai u angaijin, hitia chu ling le khao tamtah ho lah a chu ihung galkai teng ule bou lolhinna chu Pathen in eipeh teitei diu ahi ti tahsan a neitah a iseidoh nom u ahi. Hijeh chun tunin sumil pou te, akhatna hin lolhin theina dinga hin Pathen koma tao jing, thum jing angaijin, chuteng le ithum chu tahsan angaijin. Chule anina hin gunchuna, hard work angaiyin na, hard work angaiyin, gunchuna tompanna angaijin. Chule athumna hin thohhat ding, gentheina tamtah hoa kona, ahiloule lhepna jat chom chom hoa kona thohhat angai e ti chu isei nom u hintin, tunia kisei cheng ho hi ijat ho hi ijui uva le ihinkho uva ilolhin diu ahi ti chu phat chomcha ikitilkhouna nom u hintin, Pathen in angai ho jouse lolhinna eipeh cheh tauhen, kakipah e.